Hallo, con ta bay? Saludo. Mi nomber ta Edward Pieters, presidente di Fundacion Lanta Papiamento. Anto awe nos tin noticia pa pueblo di Aruba. Fundacion Lanta Papiamento ta un fundacion cu ta hiba como su meta, of un meta di Fundacion Lanta Papiamento ta pa sigui traha, mehora e status y desaroyo di Papiamento. Anto den e cuadro aki y tambe Dia Internacional di Idioma Materno, cu ta dia 21 di februari, Fundacion Lanta Papiamento ta bay tin diferente actividad pa pueblo di Aruba. Dia 21 di februari mes ta bay ta un dia cu nos ta bay tin un charla y otro actividadnan. Pero e charla aki nos a organise hunto cu Stichting Rancho y esaki ta bay tuma lugar na sede di Stichting Rancho na Visstraat, na Oranjestraat na Rancho. Anto pa e dia aki nos tin un charla di Ramon Todd Dandaré, cu lo papia y splica cuartico tocante e balor di lesa y di literatura na Papiamento. Tambe, e mesun dia aki, nos ta bay tin Joyce, señora Joyce Pereira, cu lo bay papia tocante enseñansa multilingual cu e enfoke y enfasis di e situacion na Aruba. Pues, dos persona no desconoci den pueblo Arubano cu lo bay hiba trece informacion, concientisacion tocante nos idioma materno Papiamento. Esaki lo tuma lugar atrobe dia 21 di februari mes, cu ta Dia Internacional di Idioma Materno, y e lo tuma lugar na Visstraat 1, horario lo ta di 6 or pa 8 or di anochi. Despues, siman aki mes, di 20 di februari, e siman ey mes, nos ta bay tin dia 24, diabierna 24 di februari, nos ta bay tin F Fundacion Lanta Papiamento lo ta bay ta den e programa di Nos Mainta na Telaruba. Anto esaki, e programa aki ta di 9 or pa 11 or. Riba e dia aki tambe nos ta bay trata topiconan hopi interesante pa e pueblo Arubano tocante nos dushi idioma Papiamento den cuadro di Dia Internacional di Idioma Materno. Un di e topico ta desaroyo di nos idioma materno Papiamento, tambe code mixing, esey tambe nos ta ripara cu ta sucediendo hopi na Aruba, tanto memey di e muchanan, hobennan y tambe adulto. Tambe Fundacion Lanta Papiamento lo hiba un seccion caminda nos lo splica desaroyo, proceso pa por fin Aruba por tin su Instituto Linguistico Nacional. Despues tambe nos ta bay tin balor di literatura na Papiamento, hopi importante, y nos ta bay tin informacion tocante translanguaging, esey ta un otro concepto. Pa finalisa e siman aki carga cu hopi evento den cuadro di Dia Internacional di Idioma Materno, dia diasabra 25 di februari nos ta bay ta hunto cu Universidad di Aruba, nos Fundacion Lanta Papiamento hunto cu Universidad di Aruba, lo organisa nos ya basta aña caba e dictado nacional, e competencia di dictado nacional pa aña 2023. Esaki lo tuma lugar na Universidad di Aruba y e horario lo ta di 5 or pa 7 or di anochi. E entrada ta gratis. Logicamente, cualkier donacion cu bo kier haci pa nos riba nos cuenta di banco ta mas cu bon bini. Con pa inscribi pa e dia aki, subi riba nos pagina di Facebook. E riba bo ta haya un link, click riba e link einan y duna pone bo informacion riba cua den cua categoria bo lo bay participa. Pues e categorianan ta bay ta di categoria 1 ta di 12 pa 18 aña di edad y e categoria 2 ta bay ta di 19 aña bay ariba. Tambe pa e ganador lo ta bay tin premionan atractivo y cu e actividad aki tambe nos ta clausura e siman cu nos kier dedica hunto cu nos. Organisashonnan ku nos ta traha huntu ku nan hopi estrecho, ku ta Stichting Rancho i tambe Universidat di Aruba, nos ta finalisá e siman di Dia Internashonal di Idioma Materno. Djawo kaba mi tin di bisa si pa e diktado nashonal ya kaba nos ta mitá yen. Ke men no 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 drumi den lus bèrdè, bai klik riba e link inskribí pa partisipá. 25, djasabra 25 di februari, di 5 or pa 7 or di anochi, e lo bai tuma lugá na Universidat di Aruba mes. Di antemano masha danki pa boso inskripshon, di antemano danki tambe pa boso asistí na nos evento, sigui nos tambe via medionan sosial i pa nos por sigui konsientisá pueblo i sigui mehorá status i desaroyo di Papiamentu. Masha danki.